cómo cambiar el sonido de la alarma en Samsung Galaxy J6. Si quieres cambiar el sonido de la alarma y no sabes cómo lo puedes hacer, en este vídeo te voy a explicar rápido cómo lo puedes hacer, ya que es muy fácil. Lo primero, vamos a entrar dentro de la aplicación del reloj. Cuando estés aquí, si tienes una alarma creada, entras en esa alarma, si no, creas una nueva. Ahora, cuando estás en esta pantalla, tienes que ir al apartado de sonido de alarma, pero tienes que tener activada esta opción primero. Ahora entras. Aquí le vas a dar a melodía. Si te aparece esto, le das a permitir. Y simplemente vas a elegir el sonido que más te guste a ti entre todos los que hay. Simplemente cuando encuentres el que te guste, le das un toque y listo, ¿vale? Hasta la próxima.